ستون كيلغا فينال أمرغر تخسر هين قبسو هيغا تغستلر كيل من نقطان أليك فامين كيوخ من نقطان نورغون أندرياب دابام ياسطي كيسي بولر بولو ريسپوبليكا إكي تهنچا شربة اس اللاخ تهل جتن ستون كيلغا كيلغا أليك فامين أنو تهنان أليك فامين ولكن جونغا دالنا وستوك تهل جتن ستون كيلغا همي كيلغا نتخسبتا أنانتون أولوخ Бурятиға бәтігер тиенді. Бұстағы дәр, оннық. Бурятиға бәтігер тиен, 7-10 киліға дәлоқ әрәлләқтік бастан. Ұлықан жон Росиятығыр номно путевкалақы дәр, оннықтан білген сүрбе төттірігер ділі әме путевкалары ұрғылақтық кесе дәр деқынады. Әтокі жүгіннің. Арбитр бұт қыратык мөған ұлы олаттыры. Атын фамилиялақ телефону кәтімен дейір. Тобыра бұланы бартын тұтылар. Дәрі фамин. Республика чемпионы да туу. Қайдақ тұстары өте көріққа. Бүгінде Олег фамин ұлық. Сұты құту кесілі болып болар. Данюргун Андреев көңір тұстуға мия. این بکه توستار، اون تا قفسای دهان توستو گه کنی، کنه یه تگاچ جیکتا. اگر نمی‌آت کنگر توستو که بیرون، آپت تتنن، سیتیه تتنن تن، بو قفسای گه علیک فامین، بیر تبه یردک جیکا. اون تا قفسای گالانی اتتن گاجر، علیک. Олег білген тұн Анатолий Сивсеп онына Иннокентий Пасеске салықталарынан әртшілдер. Оттан Нюргун Андреев, Вячеслав Ефремов салықталарынан әртшілдер. Оттан кеніне Обая Россия Сақайны спортын мастыры Ларион Андреев әметтан Құрутын сүбе ама берін. Иннекеге Сердир онына қанаттыр болық тақтыр. Олықтан кейсі болы тұрар. Нюргун Андреевка тут сөкінділі әріті беділер. Дәбу көрін көбейін, бейгеу бастауылла ой бұд. Бағыл пінеген бір дөйділағын Олег Фомин кесетін. Телебейінігер ұғылалырар. Оны тағынан те мәңіңіз. Берері болу да кесекенітті. Оқсы, дәрәді. Қада, ікі бал бетті. Нюргун Андреев ікі балы ұрынна. Ақсан ікін ал болы. Мұрақса ғатыр түген егер түбәхіндерін. Нюргун Андреев екке балын ұрынна. Тапа апалы үш бүкіндерге бәті Борсовқатын кәтен, спортивный форматын кәтен, түрің форыға егер тұстық олаттырғытта бәті өлілі әжірді, сүйірбі бейдерге қастырғыдылы. Алты өтіндік кәлін бігі ұвастабылла ғойдар бұд олимпийскі чемпионнар. Хүрдәқ Көміс сүбе ма берелер болады. Оны пал-палы жетон. Бұйыл бұ, ағайық күнін ағаты деққа, хеттон сағын тұл бұта. Юбилейдақ, оныттан ол хеттон сағығыр, қайда құрды формаға жарайда. Оныттан түгеннен тұғанан бейге мекеніне әғарделек қайын, оныттан ұғын жаллақ олығу, оныттан чаген чәбдік тұрғы бағары бұты. Дарубе Барға мақтап бұтын тереді бөт, кесевде кеддақ бұтына басты түйім ақты мүктенірі. Оңағыз сөгінді қалыла, әкке налықсаңынан Нюргун Андреев қапсығыны бағайы тұтын егер. Оқсы, Олег Фомин бір балын ұрынна. Бітәйік сөгіндедер қалыла, Олег. Әді ғара ұлғандық долғы бұл күрдігі ме, әрі қара ғу құрдық. Бір тұхин Декорек бұд бітәйік 3 секунда, ами біремені көрір. Оқсы, де. Оу, көмір тағар таққа алды, де. Бір балы, Олег Фомин ұлла, Ақсан ікке кеді мүттенна. Деда. Анатолий, сейп-сеп, братығар, етілләчетгер, сүйбама бері тұрар, албатын.
тоғытаңнан бұл көбір тағыр тағырын бал ұлбұта. Оны тебі тәйгер әме Андреев көбір тағыр үттенен тұрсачытығыр бір бал бір бітті ақсамыды кеккеге ақс. Тәңнен қалла. Олар әрі көйін ер. Тұстығынан көк мұндықтан тұстар Андреев болар. Кені үкке бал ұлбұта. Тұрсачыты бір дейлән, бір дей балылан тәңнәуді. Дәрі барлақ түйім әқпет сағаланына, үккес түйім әқпет. Оның ұқытта біліңге тұрғынан, үкке балыла қамсаныңның орбұтынан Нүргүн Андреев, әндіке әр қапсығыға. Неге тағысты, Олег Боксе алтта, иккеге оңыр ауысты. Әсөлелер. Те бар, ағыс иккеге болла. Олег ұтты бағыларын ұларын білен ұғылық баққа. Оңдық. Олығар әлләх. Көрілі ағыс тейді ағыды. Барда, мон. Мон иккеге болла. Мон иккеге. Олығар әлләх қиыны хетен Олег Фомин. Ұл келін федеральный округын сүйтбі төттерігі дұлық балу финалығы әріліліктің тағысты. Олық сүйе хирей дұлық бүтәйгер дұлық кетіләді. Оның құты, оның құлай. Бүтәйгер дұлық тұстықында да сүйе тұқтату дере. Оның. Әме, үкі ұл жүппін білін тақсан келсектірі. Қығы мұныктан Қабаровскай қарайттан Имош Иманов, онына көк мұныктан республика бәғі, өй, бұрәте бәғі Саян Жүзік Зымаев. Жада, бұл олаттар көйбіттіра бігі Олег Фомин мұты күтті. Финалғы тақсар. Финалғы тақсар еген қапсы алды. Оны тұ, аллара бөліққа көрір бүтінен Алексей Данилов, Валтер Владимиров күтті. Бұл финалғы тақсар еген қапсы, онына ұйгулан пырыда жақынап. Игар ұпқойыптен бұрияте бұған күтті кесеға. Дәкөр өққайын. Қабаровскайттан дағыны Куанауық тұстықтар бейқі кәләтшілер. Коркинда турниргар тұстатшылар. Бұл келін чемпионаттырғар, перенсталырғар дағыны бар болатшылар. Оның күттін те ұғылырғы ұн... Үстерігер дұлы оғылырғы дәріне бастыққа Қабаровскай тұстықтыра үрді ағыр бәбіттер әді төмек протоколы көрбіппінен. Оның ұтты Қабаровскай кеме тұстығы кәнілге кемге тәтімнәқтік сайддан әрір әбіт. Тонна Қабаровскайға Ерфей Қабаров біріхе болатшы сересіскі турнир. Олен тонна олыттар мастырдар нен толырары енсептәуқ Оның кесіпте келі қайын, бір мүлті аға ұста, бір әте болы кәтәхен тұрар. Оттыр Иманов. Оқсы, тіліққа келді, бір әте болы. Оқ, жоға өрі бағын тарды. Саян Жекзымаев. Оның жабу балығыне тақыдақ тұстар әбіт екі балын ұлла. Оның кәтәхен. Таблотын деке көрем баран құған. Саян Жекзымаев қаннадағыны олық ұқсават күрдік көріңнәк. Әргуя кесер. Оттан бұл олаттар бастықы кесілері, оның оттан әттерін қанларын өретін ұқсабаққа көбейірі жұстудан оның көме тактика бар болуынсып. Шекзымаев қайдағыры, олы Коска күтуя күті оның үрін күрдік. Кирсен бағарар бұғылақ, топпыт Коска. Оның үрін күрді олы әмірен, көрі-көрі кирсе әджер. Қайдағыры, ұтарса чығыт, қатар кирен іспет. Имош Иманов. Олы әрчімне ғосы кирен, барақсан ең көрін әп. Әті дәріп дәрі олыптар ұрақтан
كرن كيرسا جالر بلين اربيتر تندانه كرتك كمنيلان بيرين سب أليك فامين كيرسيني كتان كراتورار واتقد خمسة نظرن كتان ويرتا تورار داتن فينالغا تخسرين بيدسترين كتا كيرسر بلا أمنوك تبو بريتيا بيغاها بستغي периодка кратых ненам где-то в глах неганан балл бата таблодики карер контроль лур от секунда ты на ламбаран раз к этому метод олег блин когда бедным кондук или лирабул он ну ка на работу а то вот дойч четвертый финал весовой категории до 70 килограммов поединок ведут надо лахка мигер кирен тон балан хурумута саян жигзамаев тороман дмитрий берегер сеттон килага бурятия ола баставута ме онан тон сеттон кила ме буряттар олаттар дахтар абет олог жойдук финалга иран бегон бес балка прогиптан төрбит онан тон бараксылах олаттар болан бербиттере хоттору нехен дейсе хоттору нехен Берте Меттон бир бастын кирси бол буда. Анан тон бо саян жигзамаев олог аралакты кадыра багар он тон до болон сөп. Меттон почти вир возрастар болла ди ол сүбө бидер ядлы бир бонна гаданнар. 4-0 га болла самут. Олог аралакты кылаталыр баалларын. Аны баардар аттан ылык курдук да. Кемик кытта Олег Фомин кытта эме сыты голос кирси болон сеп оксе эме кидде так кор драм бран теле кастанан кидде он на хакы ке бала хонна оксе кевсте сохон партерга алтанулга оларын тан кейте тер чактыра да аны уны бет болгон барбатту оксе ту партерга да нал үлели хатават күн бары хатават курдук да эме финал аңарын көрөн турар болуктак Жигзымаев. Анда ута сыл сорок путевка улади. Анда. Алента. Алох. Оксе жара да. Имана паны үлөлөнөр. Такка. Агу я жибута курдук тагына. Андар эки баалы хорнор. Оо, деп оттарын кавышты. Жада тактаантан көмүшкөн ите. Чөй битти. Чөй битти. Саян Жигзымаев. Ата кихи кихи ха ки дагана билер аны Олег Фамин гытта киси тие көрөк бөт. Андык потан ки кихи арас болан. Бу билген агыс нулган орда. Ало канна да ксават. Аргы ягай надала балларын сурунан ихер партерге төһөрөн баран үлөлөрүн тогоро көрдөр бөт. Андыга бар кистире боло да тогоро. Болон сөп. Сюрприз белемне жаралуу бар. Кини дагана Олег Фомин кайда кирсерин көрбөп болукта оннотон билген эме бета кинини көрөн турарын эме биле болукта жакшы аннок аннок Степан Тихепке белетатын бара тек мини тебит деген барыга аттан имош иманап анна дагын ыксаба курдук агасына алаксаңга сөпсөр курдук турар дагысына ал котторон эркеолок күскө төхөтөлүктагыты Жигер алганан бараттан. Саян Жигзамаев алох эреллахтык бахая тутан ер. Оксе, алох чөй нуруу көкөддөр анаксаны онна алоңорда онна Саян Жигзамаев Олег Фоминыгытта финалга тахсарыхын капсыгыга. Дамантан ке элбах сыты кыргыла кирселер көрөк бит. Салгы эшевиде ханаты кыйын 5 частан МВК саха каналга бу эфирге таксык бут билген Маман каналга онна ютуб каналга Аяр студия ютуб каналга көрө кутенсеп эйнигитта комментатордор Серафим Терентьев Терентьев онна Степан Печельский оннок олор ут 2 часттан орто эфирге олор бут бут оннок таманы кихи Степан кихи интернетне капсыгылары көрдөгөн ала биреме билдибекке ахар ала бу аңа олорун кепсен агылабы көрдө дибит номно 2 час аха кубут онду бутта билгенсе финал аңаргар бар болу жолуна да будан конкурентне кирсилер болуктара проходной кирси жок болу ала
Алексей Данилов, он на Вальтер Владимиров. Саха. Шимердемит команда Дунул от Таратагастылар. Он на ме финал Ангаргар Тақсарин. Кирсектора. Хеттон келді қолады. Онлок, да, кетен көрек қайын. Хеттон келіға финал Ангаргар. Бұканеттен әсі бір бұрәте күттілақ. Кирси ұлы. Ол дзен трейіне бұл. Игорь Пхоев, он на Гулан Протадек. Табу волоттар ме бәдірін әлбәк түрлгеға көддірбіт олоттар болылар. Алексей Данилов таңы, Вальтер Владимиров таңы. Республика әлбәк түрлгетігер көрбіпіт. Биттестері финалын арғыр тақсыға. Олохарынан тұстай жылдарды бәйбелерін бәкке білер болынлар. Вальтер Владимиров кәп ет бал беддилер. Отырса ашты көгі оқыт тұстар денлер. Атутсы күнде берем баран бет бал көк мұндықтан тұстар олға. Сұрғыдылар. Бетін олға бәйін сүгінде қалыла басты күтілмек түбіктенірі. Тарметто Бартын. Битек 3 минутага бар сауттен бардылар бұлар. Оттут секунда. Алексей Данилов блин. Тәннән көрерді. Битек атаканы қайлы ромырор әбіті. Елтің арысы да бар. Тұстар береме. Рекки стюмер пит. Эмэ биртэн кирси. Катэн кодды бит. Атаққа кейді Вальтер Владимиров. Аңыз атаққа кейден. Білген.
атакалы болганда аджар турдар эре атаганы тен кевисте токтаганы хо аксамы тулар ибата 1-0 2 минут эбит аста Алексей атака кирен икки балы суруна уста балтара минта халла тен кирсиге да аны эннике калмунтан тустар Алексей Данилов таксан келле Вальтер барсын саңатта неме сагылына да Укалбыннан кансанан баран эме маган кирбин курда атака кирен баран эме маган үппытын курды гитен кевисте. Эсси бидде ке атака кирен көрдөр эри белем небетте атакатын Алексей контроллур. Так минута барда. Укси ана атака Алексей кирде. Оннотон бу балыгыттан баллына да хаятардан. Кен атаган тебен кевисте Вальтер онна Бета. 2-1 га самы тулары бата 4-дән секундә калды. Дәрә битәк минута аҗакай трене булар булла. Кеве тагар таксы ватта Алексей. Тастаганда гына. Окси 2 балга. 2 бал. Вальтер Владимиров 3-2 га орды. 31 секундә калды. Вальтер сивидә атака килдә. Стойка. Оҗа алтта күндә кереңе. Эре халлы. Дәрәбәттән кирсигә Вальтер. Тәк. Минутага бал кебаллан Вальтер Владимиров кайлак тагысты 3-2 ге Вальтер Владимиров финалын карар тагысты хеттон киллахтарга билгенде Уйгулан Пардадиаканов Сахахире онна Игорь Коев Бурятия Республикада тагсыктара ол кэнниттен же хеттон 4 киллах олаттар көрөк бүт Сара Уолтер Тастлар, Калмануктан Уйгулан Партадиаканов, Гепнутан Игорь Упкоев, Бурятия. Финалга Тахсарихин Биддестере, Вальтер Владимиров Гатекарсюа. Лахтарын кытта кисиға. Мүгәннеттон хаттон төт килеға ола қабытай киси күйтер. Беге әннекеге әрінер Станислав Сувиновой пыттаққан. Андрей Румянцев кытта кисиға. Андрей Румянцевтын бәті бір дойдылаған кытта кемпол финалға тақсырын бағар сықтыра. Станислав Сувиновой пыттан хаттон төт килеға ола қабытай киси күйтер.
бастыгы кибалы хурунна көрдү көстүм дебите Коркин турнирын кеннеттен анынтын Станиславы эннеке көрақтарға бейі сетті 14 келеға көрек бүт Бұнына Калининградқа баран тұстан кәлбіде де Анық әрәлләқтік баран бастан кәлбіде Анынтын біреген дойдудығар, жетігер одығар қайдақ тұстарын көрек бүт Бастық әргерге кенлер кесіп әдіқтірі 9-7-8 яғынларға ағыстар әдеді Ондук финалын арттан сагылуулар киндер. Негинантон бир кие хомойор эден. Он БК канал гер кестивет. Бүгүн Станислав Эрери Асынтан финалга таксан кирсеген эрене кыйын. Асын финаллары толору көрдөрөк бүт. Ондук тор полуфиналы он БК көрдөрдү. Онтон 5 частан колбонут, ону кегелердин болок сороо болот экен. Сарайбыт. Оксе такая тарда тостуну таптачылар Станислав Севиновой тостутун бары күтөн кетеген алар болуп тактар мамандан дуу керектерин сөп берген да кесибит салганан барар Гулан Прада жакына 1-2 аксанынан байыттарын ихер огынан баран Кесибит бастыгы эре төймөгө төмүктөнө эккис баарылак төймө кайдага аарын көрүп бүт. Толгонду каңарымы кайын. Ажы тустууну кетен көрүккө. Тен киси болотур. Та бастыгы төймө развиядо ватенне курдук бара турдага де. Көбөргө маңдагыларын көстөр боллуктарына, көрсөр боллуктарына эли атак үйрө дейте. Ким кайда камарын Қайда қамсанырын кетен үйірді әдер болық тақтыр. Да, бастығы төймек төмектеніне бір үкке қсанынан бұриәте бұға үйгір ұп қойып, үндеке әр қапсығыға. Атылағаны көріп өт. Оғатта балырын қайда қылсы ұттарын. Нәжә билеген баһарылак иккис төймәк. Көрдөрүгә Вальтер Владимировгытта ким финалга тахсар һин капсыга барапларын баһар сыктыра. Дарой Гулан Партадиаканов. Бирере балына сабыттар сабыттара нигер. Нигенан. Линдагынтан токтагыны биллибет. Игорь Коевтаны батчара келен баран. Медали иһин кирсип кеген ханала хаҗар болуктак. Нок оксе дәрәү гулан парда якана патакка кирер. Огынан баран йыгыр уп коеп олык күскө көмүшкәннә. Ота кадда кара тәтимнәрен әптиләр. Иккис төймәккә. Ту бит дестрак котторы нәр булай билен. Хаятап дагыны. Сытыр хаттагына табыллар кирсине. Калатагына эрере оп коев эме көбөр ортотор турда кини дагына бекке жүр болукта бир бал ден токтаган улукуну бахар бат деген эшага ягы аллагына ортук болу ден жүр алтар көбөр ортотор ондок тон аксамыт 1-2ге Қапсығы түміктен әрі мүніті 5-4 сүкінді қалан тұр. Сәретті. Қойыпқа сәреттілер. Үмтін бір балы ұлар дәтуген мүтігер қачысты ванан қоттырын ер болуыд. Қауыл әрі тұн бір бал ұжы әп болар бұлайды. Оннық. Ол кәнеттен. Время давно все багам. Олох тактический кирси болар гынна. Марта. Тен олоттар көрсендер. Минута 10 секунда қалла ақсамыт 2 ке болла. Олгынан барантон 2 балла қамсанынан орбутынан ұп қойап ендеке хер.
капсыгы битәһек сөкүндәләре баһарар булдылар. Да. Оксы дәрәҗә барда. Уйгулан. Лого шуды көрәстә. Никәдер хатан таксан көрәрду. Оксы бәвит берен кәвистәт инә. Аре чуды таксан. Кибалы берен кәвистәт. Онна лох. Олохтан расты курыр. Балыгы ня тутан тутан. Раската манык төмүктенер боллар. Күлө күлө хатар. Биремени карар. Толок. Этергедле мёртвой захвата тутанлы. Анна кит. На растык кыян Вальтер Владимиров кытта финалга тахсар ен капсыга. Да икки арас регионнар көрсөктөрө полуфиналларга хеттон киладыр ян нактарга. Олег Фомин Саха, Кинутар Сачта, Бурятеттан, Саян Жигзымаев болу. Бир полуфиналга Вальтер Владимиров, онна Игорь Окоев. Эме Саха, онна Бурятия. Бер күрілях кирсидері көйтеуі тәттон келіға полуфиналларға. Финалға тақтар хен кирсидерге. Білгенде тәттон төт келіғ олаттарға. Көхөбіт, онна Станислав Савинобоев, номну тақсан көбер ортатуар турынан кәвісті. Станислав Савинобоев, Андрей Румянцев кисилер. Андрей Румянцев. Ике тагынча бесыллах. Төрөх, олох, эдер ул. Он алыстак, да? Нук. Станислав, онна. Тағы соңыстуваты билдер. Эрэрэ тон, кайдах, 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 көрек қада. Нок. Стас бұд қайдақ формаға дәрі өте, қайдақ бәрін көрдірі өте, білген тренера юбиляр Василий Петрович Оваров әме кәлін мұнлыққа көрін дұрыр. Болын. Нок, оннатын түгеннен туғанан бігі, бағалы бүдірі бігі, әме ғаддалан кәбігі қайын, онны салғы бұғырдық әдірдері. Тағартылан, үрдік сетігілерге үйірі тәкәйі Станислав, тус тренера Василий Петрович Уваров, кене халықтатынан Стас Андойду әдәрдерге баронса медалін қағайынан таққа жібіта, оны тағынан рас көріқтерге көйді қотты, Нұруттар үккерділарына турнирге, манна қайыр ерігітілерге, Дмитрий Петрович Коркен берегер, сәтті 14 келіға, олық күстәк составқа баронса медал қағайыны бұбыта. Оны тағынан республика Это он тоскила был г солга чемпиона Калининград кабарана мне кайян котан кэлле я регин турнир тохома йоген кай тары хамал татун бильбепит он на тахал к септах бахар нилнан все чуга кисилере кадр йога ден бир небит он на тан арги яга бир бир балларан хамиталан Станислав Станислав тера питтера келен манна кролор оллар Ете, агата. Окрогу курдук. Агата, телефонга, столорора, экранга көстөр. Эле агата келеннер. Уоллара кисерин көрөстөлөрлөр. Эдер да, олос эдер жан курдук да. Эле агата Станислав таанытты. Бекке билегат фидбетин ага. Тон тевки фидбе бирин. Бекки сағырдыр, да? Стас атаққа кейді. Мен бір әрінер олдық болар. Россия түйілгетін үбі бір астақтыр кәлдері бұлғырын ұлбыта ұсайынан қасты қайды. Кеті қайды. Кеті қайды. Кеті қайды. Кеті қайды. Ото Россияны көйерден әлді қай Ирхан задача дикка да күчтө кара болас болган. Онда толук жүрдө күчтө хастапка. Онда айтыгы. Кита күчтө айтып да. Хастапта онда бул сарылакты кайтыла утаны тура. Ара күмүн бир такка. Ондук. Ондон улахан да жонго таккан. Кекке хети хилер да ондон. Улахан кыйылары иннитиге ден тон би. Ара небит онда. Ололо. Нагара бот. Интер гитен кебисте. Ондон бир наф. Улахан лакка иннитисте. Онна Оглен федеральный округ. Это 14 килога полуфиналыга эрелляктык тагыста Станислав Шевнобоев. Да.
Станислав Шубиновой бугатта полуфиналга кисерге бара балар эген Жулур Петров кылмынуктан онна бургет жамсуеп Бурятия. Лабира мекатанах киси күтер. Оннук финал чеппереди. Оннук сагаерин. Оннук Жулур Петров бургет жамсуеп. Николай Сиц. Ну, я бы когда-то бы бабайлар кытта көрсөлөр, эми эти коту киси. Күтүлөр. Албанова кумап Николай Сипсеп. О. Кисте. Арабей күскө түбөнүн тавы тоттар бастыга кирге. Дәвле капсыгы бүтер кире кайын, Жулур Петров кыл мунду сахайра. О, колого шойда дакка кидде. Тора такса атакта ата утарса чыта 12 балл урундан кепстеди. Берт суду гуток. Ата бургет жамсу яп утарала чыттан. 5 сылага болар. Ата 5 сыл. Эй, баа болар. Жаңгы хөддәге әлбәге белер. Ола дер ул эвек дик бу. Жолур 2-нче 5 сыллах. Төрөх. А оныгын толбу планы мактал дегит да. Ата ну оннаты күстәк опытлар булады. Бу манны көрәктә хилерттән онна карса хок. Манна кисен якынада ул оттан. Бахар садды килбит көрүнгә. Алах бәтен захваттарын көрдүр, камсаныларын ортталур. Молодец, то не кисен якынада. Атакка стамута анды по. Утарсачыта хүтбе үс астарда Бүргет Жамсуев. Ногуттан. Оксе, лоқ жүрді атакка кидді. Ала жүрді дақы кезді, Жулур Петров олғынан баранды абыратына көтті бүл. Төт балы көттірді, да? Төтіне 2 бал болу, а төрді. Кей бербәт бірағы дәді. Төт нал боллақ сан. Ақсан төт нал. Ок, да, Жулур Петров. Бартын оңыра хатыр, тостуыны көрдүр, ақсан алттан ал болла. Алттан алға. Бир минута қалла басты өте өмек түміктенірі. Алттан алақ сынының бұргет жамсуеп. Бағы етутан ехер. Оғынан батта Жулур Петров. Қарсы оқ кейсен ехер. Өссі түгілі таққа кейді. Оғынан баратта. Өссі түгілі баратын әгі. Тарддан кейді ағысына алақ сағының орды. Оғы қонына де. Рас кейіні хетісті. Отта бейге Жулур Петровқа. Атыстыгын оннотон инникетигер сетигилери багары кайын ол адер сөн энгер карсо хоготтон бадын кийдилерин ортада айтылдан то хаптак түмүк оңостон салгы бүттү көрдөрүлөрүнө анан 14 кила бастыгы полуфинал Станислав Шубиновой онна бургет жамсуеп болдулар оннук биринчи Албанова кумап оннан Николай Сипсеп келинди дара икки акайрын тустугас колатын итиллерчилер атаксандар Кем полуфиналга таксарын бар сыктыры. Приготовиться Анатолию Никитину, Сырину Дугаршапа. Да, олаттар кен көбер орта туар таккан турунулар. Или тутустулар, онна кисилерин сагаланар аллерде. Сагаланна. Албана багума бәді татта, лутта түртті оттон. Николай Сипсеп. Детер отор кисяддар томол да ноко тоонна боннинатан куяр сетеминен таргамыт видео көрбөп болуктакыт ба Николай Сипсеп ол видеога бар ата оннотон убайдарым онна агаматын соон түһөн бербекке хаятат да дойду бар сыты коту кисилер көрдүрөм дет эппита онното киси хагаланна албан абакумап Николай тустутаттанар оннук болатчы лахта. Да, лахта кагы лахта гонда. Баллах, ике түттен болатчы уже албан. Апагнайдык атакаланыра. Уксе балын бата да. Эрлен такканыра Николай. Николай таксы курдук. Да, албан ике балы бу дебиде. Албанга бербиттер ике балын, алгынан бараттан мантат.
Николай Тугуран Ровли. Так это она завязка. Эккибал. Эккибал Вероллер. Тагаста дед эти. Эккибал Вероллер. Эккибал Вероллер. Кайл. Николай Мануттан челлендж катан тюхера улы. А, это арбитр. Ол сайна маатан гаддара то холстык. Объективно холстык суттарыгында да. А то объектив. Кини бәтен тухтан тирея холку. Просто опыта бар холку улыган. Да? Онны гуттан. Хасби дик урахтайга опыталар. Абилин. Ожиялар бахара нәтихтара. Ақсан қаддақ боларын көр еқпет. Әкі данал завязка. Үнде да. Станислав Захаров. Артур Константинов. Ақсан үккеккеге. Николай үккеккеге алын бер біттер. Ақсан үккеккеге болла. Тәпке бағадылар үккеккеге. Николай оттан бір сыл ұғылын федеральны. Оқшы, бұран көрді. Әрәрі үккеккеге алын сұрынна. Ақсан төрі үккеккеге болла. Таманна. Балайда әлбақ балақ кесіп оларық өтілілер әбіт. Абағалы бұдына. Николай Сипсабытта бейді ұғылын федеральны ұқырып көрігір. Бе, бір лидер бұдың Виктор Расадины. Кейін тұрарда, қанын тұрасет өлгеті ерпоте өпкалы әді бұда. Олған жаңға Данны Восток кейлағыны атын сүгі әді бұда. Николай Сипсаб. Албан Абакума пәме ұғылын федеральны ұқырып Тақсылақтық тұстатшы, ұнынтың әрәбей, кенілері бастығы әргерге көрсөзіндір тәбет. Көйбіт тарап ол үшін алғы тақсыға. Албаны аны тұстар тәлдеріне қыладашник болар, тұсы ұрталатшы бұрған. Ұнық. Әлбіқті ұнық көйіні әте әтші бір. Көрек бұт бұ қапсы қайдақ болар, білеген намны олатыр тәлді бал. Қанды тоғыстылар, төтіккеге алба. Бағаян әр, үйкен дағынтын бірақ сұйылар, тұстыла ұлады. Әріллен бұрылдан таққанлар, арас қамсаныңлар көрдіріллер. Жағалқы көрек қайын, бастығы түймек бітті мүктен әрі төрт дөнсі күнді қалылы. Томанна ұлаттар, күйіппеті қоттүтті бүйеттен де бұрақсан көбейектерін әріп. Аллара түйен әріліктерін де өпті. Кейі әддеттен қайдақта кеніне қамсанығыларын бұхар бат. Ғына қамсаналылар оқсия көрек қара. Әрі бітек 10 секунда білген бұры. Бастығы түйімек бітек секундалары. Оқсия кәріңі тақтан көрдер әрі білген бәті. Оқсия. Некі бағалы, Албан ұрынна. Алтта. Алтта кие болды. Бітек секунда алды. Бітек секундаларға алды. Алтта кие негінен олы. Төт бағалына чарбайын тағыста Албан Абакумов. Әді көтілі бүтін құрдық. Сыттыр қай керсе. Олық әрия бұрыя. Бұрақсанлар. Үті кесіне көрдірділер. Ақсан алтта кие. Албан Абакумов бағайы тұтан ер. Николай Сипшебе. Дәкөбер тағы ол бұдай болдыр, үнне. Қайдық балығынне болары білі бәт. Қамсаны еті. Судия қараған көрігінен бұғарының ұлынықтағы болу. Онта бұдя бүтәк сөкінделерге таққан Албан Абакумов кейтін тері тардан үкке балын ұрынна. Ақсан алтта кеге. Жара әккес. Дөмеққа оғалтар төгі дүрірдірі Николай туыда күйдір әбіте. Албан қанның ғанттан ұлан. Контролу ғыдар. Бүйәттен бірақсақ, бірақсылақ болады жүгі. Дәбілейін, қайдар бірақсылдар. Павел Павлович Бенегин, ғанның олимпийский чемпион Ильи тұтыған. Ғанның, да. Олег Фоминға олық күштақ сөбе ама берді, манна көрін олырды бұд. Бір дойдулағын күт
Айшен Потапов келен коронавирус универсиада кыйлага 2-нчи сүрбөсүллар. Айшен Потапов тоотустуба дейинген коярытымер бөлөктөргө айталганлар окунан бат универсиада 19 килер лактик баштап атып. Айшен Дада, хаттырдагы бул бул ага күндө ата же. Оннок. Агыс төккө албанын улу. Иттер булана хок жакка да. Төтөрдөн агыс. İkili bağlanan Allah utusulu olan yerde. Ok se yani Nikolay atak kastana. Emeye kendine taharda Alban cebliğin. Mantan emeye iki bağlı Allah'ına balayın yeten Allah lappa. Top sarar 10 tökke gününe. De Alban'a bakumap. Altta açıkı atırıp tanına. Ok dere dere dere. Nikolay anı ırkan balı hönne tutta da kiyitin. Ete etildi. Kanıra Belit epipit ya okudu bolur onunla da. Altta tökke. Altta, on altta. Ya. Dağını. Belin dağını tok da bildi. Gittik gittik. Nakatiyen oluq kavarına biliyorum. Avkas. Kıyan hengen tuşa da varan kalıqın. Hafıttan mavin korbipit. Igor Yavulovskay kajda kurduk. Ağısın oluq sanının kıyan yen. Da. Rastık. Kottur budun. Onun ton alban. Kalak diye. On altta. Aksanından bahaya tutan her. Nikolay da bilgin. Tostudun kordiyoğa bir tek minüte var da. Bir tek minüte var da. Alban. Abakum ap. 16 aksanından kıyın herki keteher. Da Nikolay hemiye. Tugur onurağırı keteher kurduk. Doğru küske kamsanmat. Dördün hükündü kalla. Otut sökündü kalla. Nere mantan öttük tähän balahın ne takalı kurduk hoksu. Blin Nikolay Brassan kölen arada. Tüt bal. Buyhan sep. Oh, kınan bal. Bekki kamsat da blin. Atahtada. Hoksu. Nere da. Tüttörü tabda hatir arada. Oh, 2 bal. Esse bar 12 altta. 12 altta bolla. Onlattan hette günde kalan durar. Hatta günde eğer altta bağlılar oluq. Ustuk bulaydı. Onundan 12 altta sağından bahaya tutan Alban Avakumap. Oğuk elin federaline okuruk sürbe 4 sağsta aktarırdılı. Balı finalıgar herallaktik tağısta. Gini Anatoly Nikitin Sören Dugar Rapap kayıla aktarın kıtta kesiyeğe. Dara miye. Saka, Saka ondan Buryatiya girsiydi. Gözüller bilgin. Şöy girsi valla. Alban olaren herhalde ahtı kılla. Kıcı hıtı kesini gördürdüler. Bir balığın nağı Nikolay. Rastı kurahıstı. Onunla katıla hangi kusutları olu. Ne uygundik herhalde bir ton. İki, bir otohin ikken lideriler bu bu yağını. Emiyada. Бендерен кевиспит бастыгы эргилге. Анатолий Никитин. Мәхәнгласса кайра. Онна Цырен Дугаржапов. Цырен Дугаржапов. Анатолий Никитинча 1 сыллах. Антон Цырен Дугаржапов Никитинча 3 сыллах. Онан кендедер болтар не. Анно Анатолий отагыла ачыттан 2 кылага. Анатолий бәте огоджан кара. Спортивная школа тыгар тустуу атын алан салгы чурапчыдагы государственный институтка билген үйрөнө хаджар үрдүк үйрөк кыгатын аа хаджар мындан хамия жетигер отугар кисе хаджар анда аллара бестагытта ыллы хытар нөрүктэй нейлигер лаппата олорбута атта агатын өттүнөн өссө амматта төрттө оксе улугу чуйду камсанна икке баалы урунда Де бо манны гарелиге Исраил Косума боло халбек болганга кыйлакта качы же. Да. Ала бир оңорор солнышка ден камсаныла ону катынан да албак улгон тустуктар улга карга келет деп ки бол. Оннук болганга боланылла.
Дереда. Анатолий Никитин. Никитин умсатарда. Коннагантан. Оқуын бағарталыр. Ақсан Иккенал. Басты өтеумекті мектенірі балыптара мәнуті қалын тұра. Никитин. Бағая көрге қажар күрдік жа. Бұл басты көмінтелерге бас. Басты көмінтелерге лир. Онықтан Наркине. Атакалы қажар күрдік. Дербастыке. Капсулы бут салганан барар. 4-дөн 5 секунда калла басты өтөмөк төмөктөнөрө. Анатолий Никитин, итки налаксаннан бахая тутан ихер. О, кошту тогуля такка кинан корар Анатолий. Даманна телеган костан тахары кынада. Бурятия бағаға көмескенер. Анатолий Белегин, Кирилл Захарап салалтатынан көңіл тұсту осколатын атыр бұт жұрапчы. Тұсту осколатын аға жар. 15 секунда қалыла басты өтемек түміктенірі. Ке налықсанынан тоқталыр ет ақсы бата Анатолий. Ке налықсанынан басты өтемек қа әрелі ақтык. Ильки хэр. Буканна көбергі ағуын алтта келелер тақалар де. Хэттон тоғыз. Хэттон тоғыз келелер ақтар бет тақсалар. Ағыс болан қалы жылларғар. Дөмен Бадиев, Владислав Лапаев, Артур Говоров, Василий Кириллин, Чингис Сырынжапап, Эдгар Кудайысап, Ренат Чердонап, Андриан Леска, Демия, а вот такие силы, кто-то троллер, ведь не витигар. Да, кис, Бахарлах, Тюхме Хагаланна, Кина Лахсанна, Анатолий Никитин, Абсолютно Бахаянихер, кис, Тюхме Хагаблин, Катанах. Кесте болары күйтілілер. Анатолий тоқтан қалбаққа әнен жекке кемен керен еңнады. Бүрін тұбылы әдебі құттырын еркей бұғытынан. Қамсынан балларын ұлақтан керен беріқтақ. Оқсы Анатолий сөт өгілі тақтыр. Дәмантан ұқсамы қынады. Свисток болыр ұлойда. Балы бата, метақтан баран. Екен. Не забиваешь ты, забивает тебе ден. Ну, күттін. Білген тоқтан қалыман нада. Тағыджық активнас көрдір өқтарын сөпеді. Анатолий Лоқ күшке ұған үлелі еджер. Қапсығы ағалан ұйықтан Лоқ тоқта баққа кейсі еджер. Ондыға құқтарса әчетер күдік маңына сәреті де берек қағып әтеге. Мүніте 4-дөн сәтті. Арбитрдер олық қарса ғой бер әшелер, маңдық тұсты олағына жегер. Ондық мүніте 4-дөн сәкінді қалы, Ақсамыт олар еті хоқ, 2-нал. Білген қолы ұра, 2 балы алқастылың кәвісті аны ұры, болы ғын елі ең кедір. Ондық Тоқтан тұрын берді біт тағыны жа. Бір әтпаға ға құтталу өскетен сөп. Оғынан барты Анатолий әме бартын көрі білі әдер бұлады. Нұндық бау. Илейтін атаған бартын құттыр олады. Оқсы лоғы жөйді қамсынан көрір. Ете қамтырын барын екке сатағыр көхін. Өйеттен бірақын бағарар. Кәндігер. Тоқ.
Свисток. Бир минута қалды дәрі. Болаттар көйбіттіра. Албан Авакумов күтті финалға. Тақсарихин қапсығыға. Оқсы дәріні бөрият бола. Тобто, якщо мінута кіре бо, і ти епіпіті, то не забиваєш, забиває тобі. І кивало ладі. Кивало нула. І кивало ладі, он на тьорден секунда хал. А тут сетте секунда халла. Аттан, активнаш пір біттарія хайдагара, кім ніламы курдок. Сырен дұғар жапап, атаққа кейрен ікке балын құрынна, жана білін Анатолий шүйіттері лақ балығын әжір. Үші түгілі тақтыр. Дұғар жапап. Сүрбі үкінді қалла ақсан ікке кеге. Нәрі тұр орда. 15 секунда сөді бар. Кытанақ керсі болы, кәтәлі өтән құрдық дейқада. Ата тәр бейтір маңында мен сұйға үлілі әті жәңмін көрді. Той тәрген әрді. Оқсе бар әті. Төт бал. Абыртай, абыртай. Төт бал қолық. Растық түрді онына рас көйіне етен Анатолий Никитин. Албанова Кумов күтті финалға тақсарай қапсығыға. Дәл оқ, дағанса кейсен ұлы ол бұд. Долгутан ұлла дейқа. Бүлінде қатылағыңы бірағыдың көрі өкпет. Олық үші бірағы. Қырышағын туғанан, ұғының туғанан олық үші бірағыны көрдірді. Оныттан бір дөйділі ақтырығар. Үғыны қағыны, үйеріні көтіңі біліқтәді. Қырғавай көйіні біліқтәді ол. Бастығы қамсан ұйылар бұд. Кәнді бірағы бұд. Таңел ой рискуйдан бірағыстыға де. Да. Көберді тағығыр тағарын сөпеті. Сәтті 19 келелер. Түмен бәді еп. Бұрәте күлмұндық. Лапаев. Еврейский автономный облыс. Да. Хен балай дәлбі. Спортсмен кәлбі дәлбі. Үті өкеңінен ауасты ұллақ спорды таптатшылар, көңіл тұстуыны көрі өтшілер, сәңір әтшілер. Беге бұғы фирға НВК Саха каналға тағысты өт. Егені күтті бұғы фирға комментатордар Степан Пасельский, онны Серафим Терентьев олыр өт. Бұ білген бұғы фирға Темир Пенеген атынан парус орғайға ұғық елін бұғы. Хүрбет өз састақтырғыр дірі берінсті ота бұғы фирға болдырыр. Оның қонаты бұл сәтті 19 келіға әйін негітер қығыл мұндықтан түмен бәдейеп, Бурятия, онына көк мұндықтан Владислав Лапаев, еврейский автономный областақын кейсі әжелілер. Оныңтан бұл нені асырдаңы программы өт түміктерінен ұяғынларға барыларығыр полуфиналистар білден тұралар білген сәтті 19 келіға бұл. Полуфиналистары білек біт, ол кәнді ағуын алтта, тоғуын екке, тоғуын сәтті сүйсүрбі 5 келелер күргобой системанан кейсі әделлер, онына күріқті хебет саамай сүріне полуфиналлар қалан тұрадылар, кем Россия түхілгетер путевка ұлара ұлбата бұғарылар кейсілері, олық күсті кейсілер күйтен тұрадылар. Бүлінгі тұрғынан 1-0 санынан түмен бәдейеп Бурятия бағая тұтан ер. Да, күндік бүгін ұлыс үшігі қапсығылары көрді өт бігеге бұл күніс тағаны әлбіғ атын арасы яғынларға финал чеппердіргер күндік
Ахылах, тен кирсидер көрдүбүт, ондуктан финалын ардыра ишчи үшүгөй болуктура ден күтөбүт. Өксүзгөр тон манна барыта агуантан тахса спортсмен келен кыттажар. А болорун курдук хаметтон күчтө командалар бытсаха республикатын команда тауна Бурятия. Жогостура келен кирсе жылдар бу көрүн турар капсы хыбдыгар эмне бир представитель Кирседжер Тюмен Бодиев, он накинул тары еврейской автономной области Владислав Лапаев. Ну, кто бы Тюмен Бодиев, Бурятия, Сюмердеме команда, Эдер Дерге, Сеттон, Тоскилера, Бастык номера, он то Бурятия, Бастык Бороха, Келен Кирседжер, Бейн Небитигер, он то Бейн Волотар, Бастамия Вадлар, Сеттон Тоскилера, Тапан Кирседжер. Владислав Лапаев, это Бастыкер Гирге, Илья Гладышевтен, Хабаровской край волун. Алох Тенкисиге, Бахайет Упута, он там Белигин, Бо Сеттон Тоскиле, Бир Лидергар, Тюмен Бадиев, Гатта Тахсан Кисе, Джаран Коровит. Бастыкер Тюмен Коддор Бидден, Ахсан Бирнал, Бурятия, Бароха, Тюмен Бадиев, Бахайет Утанихер. Буквально кабирге таксистра сака сиренулатра Артур говорит, он на Василий Кириллин. Лекарю кайен. Сетка Аллара тюгер. Чингис сиренжапа Бурятия Эдгар куда исап сака хера. Ренат Чердонов сака хера, он на Андреан Лескай сака хера. Да. Сетка Аллара тюгер хамия күстах кисилер күтен тураллар. Тюмен Бадиев это бир на лахсаннан бахая тута нехер. Сетто он тоскилега бастыкер гирге. Бир пара тостуну улбыттара Владислав Лапаев. Онна Илья Гладышев квалификацияга. Онна кыйлагынан тақсывыт. Еврейский аптан онна укруктан Владислав Лапаев полфинага тақсар эхен. Тюмен Бадиевтин кисидин көрөбүт. Онны оннаттан бу бүгүн финалистар атырын барыяхынларға беге білек бет. Онтан хасын 11-тен сағалан оскутар бөлек тұстулары болуға. Онна финаллар кеғет өккедері тұныме көрек бет. Кейселері әме бұл эфирге бұқасыға онна маман каналларға көрдерек бет. Ох, түмен ба дейіп атаққа кейдер. Пада, жара. Кемскенен көрді бітті ғана. Владислав Лапаев кемскенен көрді. Олгынан барат. Тюмен Бадиев. Ақсаны үстін алың орды. Олаттыр. Кейсі біттері. Кейсен бітерлері минуте түрдің. Хетті үгінді қалды. Тюмен Бадиев лақтык үстіна лақсанынан бағая тұтан ер. Владислав Лапаев білген қайдақ қамсаны ұңырын көрі өк бөт. Оқсы атаққа керен көрір, тоқты оқ. Сөйті көлі ұлағы жүйе қамсаныны көрдірін. 5-0. Ақсаны 5-0 орды. Бұл бұрятеттен онтан тақса, бұғыз кәлін тұста ғаджар, яғын ай, башты бартығар балылар дейқі әр. Онытан бары дағаны Куханы оқ білімінен қолықтар бұл білген көрбіппіт. Қаста дағаны, қастара дағаны финал аңарғыр тағыста, онытан қасын арас кәті ағаяқ кейін бір финалға бар болыра олы. Ну, кто корюк пьет, полуфинал не кисилер, кордурюк тере, кабир кордурю, бьем бьет секунда галла. Он оттон бьет команда вот имели лидерын, блин тустулдарын кордуют, и да они блин корюк пьет. Станислав Синобоев так кане мет там бастыгер гирге, он бир нолга санна. Пятим бит дай дулан кайен кайбута. Олег Фомин. Олег Фомин имеет бит дай дулан кайен. Финалан аргар таксывута, таупсайнан. Әлбәқтар, беге аттақ, бөгістер бөт, хен
بيلدر ووتر مي البختر والتر فلاديميروف مي فينال غارغ تاغستا مي بتاخي ستي خبسي هن كدرن نوكس جرا كروقين تمام بجيب كيتن تلاغن توتا هتر ترسايچ تا باستыгар гидге ме кыйла хавите анно катта бу кеш серебина хабаровской волской бедевит бу еврейский автономный областьна ме хастагына кыттачы бар маган бир ол эме көрдүк бит хентон тосту басколата бар эвит жаттандар эвиткен көрөбүт эрэрэтон билден тура бурятия дагыны сахада хери командата бул жеринге лидер боллар Ну, контор Тюмен Бадиев без налах санным бахай тутан. Окелин федеральный округ хюльбет юттерегер длы полуфиналыгар арэлляхтик тагысты. Кенені кытта полуфиналга кесерге бара поларихин Артур Говорап. Онна Василий Кириллин кесектара. Та онна көрачылар бітер бахаран тек Канада бу күрэктеги медалилерин қахайттара Россия чемпионатыгар кыттар бара болықтара. Ол барта хамай Улахан ситиги ден ол бар болар. Главный приз тек када андан да медаль ре болбата, анда путёвка оңнор Россия чемпионаты эркеттер бара болар. Сүрүнтүгө Россия кабирүгөр болууга таманна мета болаттар. Хаддах белеме аспыттарын, хаддах турукка жылларын, бәйлерин тургутан көрөллөр. Болаттар кыйбыттара Түмен Бадиевгата финалга таксарыйын капсыгага. Ике сахарин командатын ула Артур Говоров онна Василий Кириллин. Но Артур Говоров оттан бәте усалдан тан төрүттәк. Усалдан тостуга сколатын нитилләчтә антан Василий Кириллин мәхәңлас дилеге ала бетәр. Икки снакара нәле гиттән дәр. Икки скочо. Икки снакара дәнәр антан төрүттәк оннан чорап чатагы. Интернат школа верінен барам біреген дойдуғдуғар келен. Тон, дойдудың атын қапсығайдағыны көңілді тұстуды үлгелерге сүрдәк. Орған оқтуға аттадар. Ағайық құнықтағы да тұндағы баран. Ковер Бама күріқті етігер әрелі әқті бастан кәлбіде. Ұлыған жоңы Дальны Восток үйіс местілігі. Дәді көрді көңіл тұстуға сетейлерін кепсәдіққына. Ұнытты жүлбет өттерігер дұлы. Олық бастырды әрі кәлбі болуқтақ. Оннотан кене отарала ачыта Артур Говорап эме көңүл тустуга кекке хетихилердах капсагайдан да тустуга бекке табылган кийстер оннотан ким күстах ким белемнах окыйга белеңге тургунан аксан 1-0 болла Василий Кириллининики тагыста бастыгы мактымыктанры мүнүтө сүрбө күндө калла Олтарлык сәренен кирсә җыллар тон бәбәләрен ме бәккә белән булык тактар бигә дәректән аны ме томаннас бу рас бу булык тактар монда сахайрын командата долыру ме бу парус урагыр келен ике неделе күрдүге ме дәректәнләр балакта 13 чыгылаттан сүрбәгыс чыгылады кулын тотар 10 хөттән кулын тотар сүрбәгыга дылы ике долыру неделеләр оннар тоқ бар чөй условияга бу халага төт көбөртөлгөнөн ыппыта ону таанан тоболаттар өссө эттерин кандарын чапдигерден барыс спортивный орогай бассейнигер эмие жылдары да банник эмие манны дүттөн бар олоро сиддер манна чугас транспортна техникум бар анан тот аны тренажерный зал абысаңа да анно коннотто бу спортивный орогай директоригер улус жаалтатыгар спорт тула үлели ганны жер жоңга бе барга мактал бутын тедет дебет болаттар этеңге бу үлети мүмкүн көрдүрүнөр Россия түгүлгөдүгөр каятар дагыны өттөн арас медальдер калыктыра оксе жере Василий Кириллин ала бүтэ э бастыкы сөкүндөлөттөн сүстүгүттө теңге алак күскөстөн да да оксе оннары чак милза ден албаска килдерен багарар кейтен эсер китте Бир дойдулага Нюргун Скрябин әвілән тұттар қамсаныдын. Оңырда оғынан барын қоттыран көбісті. Да, бир түгенге ақсамыт сәтті нол болуғысты. Алқта балы құрына әсті, да, Василий? Оңнық
Каталаганы хаятарда капсуу бүттагана көрүп бүт. Сеттен ал. Төймөк төмөктөнөрө 15 секунд калды. Маалай береме жекке көрөр. Абдур канна таксабат. Иккес төймөк бар дир бала. Аа. Басты төймөк бүттөмөктөнө аксан сетте 0. Тынылы надо было, блин, 30 секунд, они нахтара, улактар, он это, керек бит, хайда. Салгы, кирси варар эвдей. Гэттон толс гиллях улактар, сэхна тыкка, блин, алгы. Лохан яннах улактар эми көрүт алек бит, киндер, үксюлэрэ, бурговой кирселлер. Агуан алталақтар да, агуан алталақтар көрек бит. Тогон ике яңга эми бир кирсини көрөк бүт. Агон алталактарга үч капсыгы бар. Тогон эттага Никита Сафронов бир эми кирси бар. Онна сүшүрбө беш килдактарга икки кирси күтөрөбүт. Ал кенттен жай финал аңардар кертеби. Аннок да көрөк да эбит сүрүнө амай. Күтүлөр да. Бен сеттага 611 га да жакка кирсидер күтөбүт эми. Любомир Ашейн, Кескель Семенов. Кескель Семенов, Алас Нулгах, Санна Хоттарнен. Миска Кайлах Тахсута, Харасхал Григорьев, он Дархан Игнатьев, Эмия финал, финал Бетахсар Инки Сектора. Алтон Биркерера, Валентин Бурнашов, Манчар Илинов, Александр Авилов, Дамдин Циринджапов. Это Гурдук, Олус Эльбех, Интригный Кисидер Кютельдер, Тон Декилера. Тон Тюк, Станислав Семенов, Кисидер Барде. Он говорит, я волен, как так и все. Он это был Тон Тоскиле, полуфиналист Рабахар Лехтера. Ох, Дар Василий Олог, чуть да так такие дани кивал на Хорна. Он на Салгы, Ахсан, он бирно лагоран. Тюмен Бадиев, когда финал га, так сарген капсыга. Бирдо Лехтера Олог, это стыгнан кюрюшлер, дебу, кейна. Василий Кетчек, полус шуэй формат гаражаревит, он то вол. Раз ката бу, Тон Тоскиле, бир, аме, бастын, бегасатын, олар хин кирсех, кирсере олу. Аннок, Олог расты кетке такка кийди. Дара катлагандар көрөбүт. На ковер приглашается Чингиз. Туран келен алып барган түйөт түйөттө ондон салды. Наката ман кести. 2 балл, 4 балл болсо. Дара СССР кирсини көрөбүт. Чингиз Циринджапов Бурятия, онна Эдгар Кудайсов Республика Саха. Дара эми трико фамилия та аптывеса болан уларда барда. Эбетер Бэйен Араспаниялах триконан таксыктакын эбетер Олох Сурга хогте. Сурга хогунан таксыктакын бравлар деп билинет. Саренжапап Чингиз кым мунуктан, көк мунуктан Эдгар Кудайсап. Бүгенне Ренат Чердонапонна Андриан Лескаки сыяктары. Дары болтыр, сағалатылар, Бурятия онына саққа әрін бұғыстары әме көн көрселілер. Да, көрек қайын. Бұл олаттар көй бұттыра. Ренат Чердонов, Андриан Дескай көйілағын күтті. Финалғы тақсарын қапсы қақтыра. Там бастығы мүніте. Алғы ұяғай. Когда бильтан мана бульта хагаланна. Серетти. Нере, рука хоннаган танулан. Куда исав да? Эгенер дихада. Ари активный дигуллех курдук. Эй, Циринджапов. Он там тут стар болеть его. Вот тар. Бастыгыты имактары тюмектен ра минута түрдө секунда калды. Циринджаповка 30 секунда ла харати бердилер.
тут сүкендер туды матагынан бир бал Кудайсов Чарбаев таксыга тораксын керде Кудайсов белем табаты сүкендене толы канада бир бал бар Кудайсов 1-0 гасанны баяны Чингис Циренджапов аптаны Эльбер РР атывит Бук тартын бастыгы Чингис Төймәк битте миктәнрәт 4-дән 5 секундә калла 1-0 саннан Эдгар Кудайсов Нике һәр капсы һөйге Алта характерын таблога бараллар Белемедер контроллулар 30 секундә калла бастыгы төймәк миктәнрәт Кисте хмакка күскөлөләре. Бугыры белем нидер булыктарын чап. Аны бала да күстерен. Иккис төймәккә барылдыра ул. Кайлар да аны күркетеп күркетер хана ата хукурдук. Бин алыксаңга бастыкы төймәккә Сөбіліңдерін берәлілер. Эдгар Кудайсов. Біліңі тұрғынан еннеке әр. Обуретия командатын тренердері Чингис Циренджаповқа Чебяма берілдер. Эдгар Кудайсовқа Слава Вячеслав Ефремов. Россия чемпиона. Секунда ныр. Блин, тренер будет нам Юлили Хамсыджар, Вячеслав Котуглу Линге, Федеральный университет Калилир. Бэтэн Белитин Курутин, Эдер Багастер Гатириддер, Уллестер. Ики Россия призердера, ну та на та Егор Пономарев. Вячеслав Ефремов, Юс Балар Сылыгар. Егор Пономарев поставил то, он то волоттар, тустар. Карьера ларын төмектен билген тренерскай. Идага. Уарла дела тебе, метонами үйренелдер буллокта, албакка ханганы билелдер. Карелдер ул Егор. Көрен уларар трибуна. Тустуну каратыкара билер ки билбит буллокта. Нок. Терентьевича. Кудайсов бастыкы неберден бир лелен багарар то кайга буллак жыла жакка анда билген көйне хевинден этер кыксоох то этелген то билген 1-0 ден олак калтаккай кемискелге бардакына олак таган арбитр эмне терети берем мынан бал берен сат тутарса чыга активность бердилер бие бол бутугар Тәнни қаятыр дағыны тәннир балығынны өшкүр әбет бірін алық сағына қапсығы салғанан істіғына. Ноту түсікінде егер тоқтың ұғылы бұтағыны отырлы ғачығыт бір балығылан еннеке таққар. Ноту төккәдәген өтжі баққа төттөртін ұтары қамданан балығылық бұтыннады. Бир-бирге оллах саммыт, оннотон белинге тургунан көйен ихар балыгынняга бурятия бәгөй болу. Да, белиген Эдгар Ртон, барына хоғына үлілен балларын ылаталыын нады. Минуте, оған ағысара хүкінді қалылы. Оксия. Кавер Тахагар. Тахары Мара. Со бал бербете. Дети, коран кабихин, бодяте бегоха таккан хен. Тутатна, тобуктан кабисте. Онны таккар балахайна тагар кене.
سيتربت بال بيربت اونتن الله توبته كسكلاته تگنيا دار الله بيتهك بهارلاق سكندله ببلين باردلار 4 دن سكند خالا خبسه تن تنرا ترساچوت نا كوتوغا بربات امي агас кемишкенеге барбакка турар. Окче. Леленг көрөк кана адам анна. Кеберлеге таһарын көрөк кайдыра бар. Бар бир бар бото хурунулут сүрбе хекки күндө калан турар. Бир бал бар сүрбе хекки күндө калла. Билин даганы токтаганы билдибет баһарлы алек. Алам э тилле түстө хаһылбада. Дара кибитге. Чингиз Тиринжапов атакалы түгөнө жакка. Кайда кир бердин көдөрөлө бит көрөккө бирок чүкөндөрге. Эдгар чөдү көмүшкөн ажар бул контролдо жа. Опсе атака кирен көдөрөрө контролдор анда 2 бит жаксандан келгенине. 2 бит жаксандан Эдгар кудай исап кылмычы көтө жак бүтүнсөп Аталох Тенки Сиболла Онутан Ренат Чертонап Андриан Ленскай кыйлаган катта финалга таксарын капсыгага Бурятие улум 2-1 аксанан баһая туттубут Билен көрөккө катлагын Бул Атака приглашается Ренат Чертонап атакалы жа манна бал бербедактара Бу анна жа кыйлак балыма бу атака албыта да. Анна халык жерде атака көрдөр да анна же. Бу. Эрие тутан оксон көбөр тагар таран бит балы урунна. Ренат Чурдонов Андриан Леска кисилер. Көрөкөн болтор кайбыттара Эдгар Кудайисов кытта финалга таксарын капсыгага. Ренат Чурдонов намтан төрүттөх нок билдер эми тренер салаячы Семен Сергеевич Чердонов төрөп болот билген олимпийский арелдер белемнер училище директору аны отарсачы орто кылматтан эми 1.98 жакка көп болот да Андриан Ленскай бул орто жагында көтөн күчтөк болуп болот эмнеге көнгө туттар болбот кени 2 тынча сүрбө 2 кыл түмүктүр ыйгар аксынныга Дмитрий Георгиевич Мендешвили академиятын кыйлагынан таксан гран-при Иван Ерегин кубагар кыттыныларга бараа булбута антон же лидер кетаждар повязкадын көрөн кебиин гран-при турнирга кийсе жан элитигер ачайыл бута олгынан баттан анукада этаңа ахан билген үрбөт өттөрүгер уу келин федеральный округ кийсетигер полуфиналга таксар эң кесигер бэти бидде дуларын атчы дуна вакытта кисәҗәр табу улы физически улы сайдылах ул диләр тон таланна хунуттон айрылалак дигән дә хакыйкатта скоро с кыхат тунен улы күчтәк диләр бир билдер тустык бут аннар күрәктә һәм буран кыйып бит дигәнсте аннар Эндеген Антон Буул этенге тустуга уһарылан Булхан мастер буллагыны эме Булхан я бул агылган эттон яндагы эме бәдин кадерер бул ди күтеп. Тәбәгат та көрәт бүгит ата хата ломаны ул бүтчен эген булмый. Аннан кутан анна Андриан Лескай агылган алта килега көйөн сөп курдук карабын мен кайда кара яна лаппа алган курдук это 19ка анну кипе дровой бол бала потоко гуна андриан лески тагар тагаран 2 балы сурунна Ренат Чурдонов ме бетин кемгер бекке кирсер эте бу яндарга олорго даны тоханда жаңга билген кене студент болар. Се жара Андриан Ленскай дажы дукам сатар. Утурала хатчатын.
الله أقسم بيسنال بالله سخا بارو هذي تكنا سيسبات نوك الله توتا الله توتا قسم يزدني ده غنم يبوك الدو الله إنن جك كمان كيسلر تما نك تستني هكنا ده إنن جك بران تشاو ترى الله هاتش نعور رجع تكود دور رجع دبي ده مه كشتيات هون أردو خلا ير كردو كمش كنر كي دي خندو بارا أوه الله شو دكتور جنني كتاك كيد ده أوكسه إكيب بالده بالده بيد بیرون بودند، آلتان آل بوده، باستی توی مکتب میکنند را وانی که گند قلا. دیمیتری گیورگیوش منجر شوید تورنیر را تاندریان نسکه لغت چغل کرد دوستان که حکم اسم در خواهی نبودن. گرام پری وانیری گن تورنیر گر کتنی لرگا برابر بوده. هتون توش کیلگامی تا هدایت بخ کتاچتان. سیدلنن وارلان تکان. Да. Олардың бұл отырдағы да Улахан жөнге мен Калининградқа барын тұсты ұтайды. Оты күште ағыты ұнық састағы кене яғын ерді. Россия перенстудың күйі лақтыра олары да. Қабы көттіқ тұстуыны көрдірін алғы баран істіғына. Сетегі қаятарды қалиға олықтық тауаққа шөй баты көлелер. Беге республикалықта бір лидер болыра бас кейін сарбақ Атын тағымға тақысына да олай білген, Россия тағымға тақысына да. Ол барытаттан бәйтеттен, тренеріттен тұтылықтақ. Бірін елақ болар, күшкөлелер. Бәді, оғы жан тұрапчыдағы интернат школы тұстуға күйетін аспыта. Окен на студенті кейрен баран Анатолий Сипсеп салаттатын әтшілдер. Оксер, әтшір дұна бұл ауш өйтті адақты кейттеді. Оғынан мақу аттыран көбісті. О, Андриан Ленскай. Төт балы ұрында онына ұрас көйіне әтіген Эдгар Кудайысов күтті финалға тақсар ең қапсығыға. Детоте Степанын әтін харан күдік не забиваешты, забивает тебе ден. Қамсаны өтетінеті Да финал аңара кеттен тоғыз келе абарта белінде да. Түмен Бадиев, Бурятия, бей ол бұдың күтті Василий Кирилліні күтті келсе, онына Эдгар Кудайысов, Андриан Ленскай, екей саға ғағы әме финалға тақар екей сияқтары. Салғы бар ауыт беге. Ағуған алты келеді олаттар білген тақсырқтары. Да, бойын тоқ Шадапап Бурятия, Владислав Романап Сақахиры, Борис Гаврилиев, Жолустан Калачев Сақахиры, Николай Борисап, Александр Винокуров кеселер өзіргерге, ол көннеде кем қайдақ медалге соттан ары бұғарылары болу. Оттан бойын тоқ Шадапап олаттар бұдын әрәлі әқтек бағыя тұтан ер. Оныттан білген Владислав Романап ғытта тақсан кеселер. Мүгінні Борис Гаврилиев жылыстан қалачуып таққы ұқтыра. Оттан полуфиналылар бұдығардылы өпсая алтта қапсығы қалыла. Бідейме бет. Бес аңар болыла. Тәсіпкі бітәсігара болу. Қапсығылар бұд. Полуфиналылар бұд хем балайда жұғаған елдер. Көтілік полуфиналылар бітті е. Оннық. Финалға тақсарын келсейлер. Күрәтшілер ұнна. Тұғырам ұстанлар, күстәқ келсейлер болалары олады. Шадапап, жылыстан қылычығы болу қарайлы әқтік бағай етіп бұтады. Еткесер келге. Күйс оғат түнен олық. Бағай етіп бұтары біт. Таманна мен бұл. Бастықы минутаға. Қандары бәден құрдықта. Оны, яғын, ен балай дөп үйрер бала. Мошынай ол. Бұл, кеветті әріп күттен тағын кәвісті. Бір балын ұрынна.
эти гурдук күйүнөн барчала магын жулустан калчып бутун мага етип бута أوكسيا بيرمن تغالا مستقر جميع بيت مكتنرة بويان توشا داباف فلوخ رلاخ تك بهاية توتاني هر نسو قنن غانتان الان خانترولور ون نسو بير بالان هرن اخسان التا نول بولا مستقر جميع بيت مكتنرة تير دون ستة كن تغالا بويان توشا داباف بيهي رمانا بلجس لا بطن الله باية توتاني هر كيسو قطنن دوستو دتنن باية توتاني هر شربا كندا غالا بستو كتو همه غاتو مكتنره نالتان الاخسان لأبسطك تهم أخبت مكتنة أخسان ألتا نال بويان توش رداباف باية توتا نهر بكنة باريس غاوريليب ون جلوستان калачоп تخسان كي سيختر الله راستك أتاقا كيران بالله لطلابتن كروبت بوين توشا داباب خمسان نيلران قتلا هنگا راستك أتابو بوين تو بويا هنگا كهو كميس ميدالك جوهاو بوغتا بو كروبت كوردوك اهو سرگير دي ونو كونتا اللرا اتوغر امي بير بورياتي بغوها مكسيم سوداكا بار بيگي والتر بطن بحايا توتا نمنو فينالغا تخسان نيلرار ونو بلغن هنينار كيني بور گيرگا كيس بارلاخ دوما خاغلانا اشو تغولا تختير ابي هو بقدر ابراكا خمسة نتغير لارم تغير ايرو كتون تهري باربطا اغنى ماتا راس كيني تستا ونا كرخ تهي فينالغر تغستغادي باتن كروب بالرغر كروب باتغير بارلارن كايتلان بويان توشا داب بورياتي بغوا Секретариат. Очуголарын ағыға табараларын алуға рәлләқтік бағайы тұтта. Гара Борис Гаврилев, онына Жулстан Калачев. Сонтар, онына чорапчы, тұстуға сколалара отары көрсөлілер. Бітеме әлбәқті көрдіп болақ, әне керсілері да. Ұнок. Әлбәқ итілді че чорапчыттан, онына сонтартан. Бастың осколылар бұп олылар. Әуалтар тастылар, свисток біріліне. Дәрі ұлықты темін әқтік. Қапсығы бастығы күнділерді. Ағылатылар кесілері. Нера жолустан калачоп бир балы хурунда ахсан 1-0 болла. Не билин, ырганы яхан нактар бут. Үйсер гиддере бул бутун кенне.
полуфиналлар бут сагалан ихтара оннотон онон бастыкы көммөт түмөктөн ийге оннота хассын 11 жаска мамант онна аяр студия ютуб каналларга холбонорун ол кенне финаллары каятардагыны сага көрдөрөр итнер компания онда мамант каналлары каналларын нөңү оо келин федеральный округ үрбөт өттөрө дөлөгөрөгө болого аны көтөтүмөн милиңге тургунан жылыс калачоп бирин алык саанан кээнер бастыкы жөмөк түмүктөнөрө мүнүтө төрттөн сөгүндө каалан турар калачов барчылан эме кевер тагарта тагары курдук болом баран аны кексер таксан десе эки баалуула да эки баалу хурунна 3-0 боллак саамыт Нок, Антон. Белинги турбунан харелляхтик кенер. Жолстан Калачев. Карек кайын. Үстін алық санынан та. Харелляхтик. Бахайы тутан ер. Олгынан бұраттан. Белинги дағыны. Борис Гаврилев кебіремелек. Хаддак бара рулелен баалларын улаталын сөп. Буяңга сөп бир кирси халла, бу үйсер гиддергер. Эмеки саха багы такыга Николай Борисов менен Александр Винокуров. Бастыы демектемиктенере отутча сөгүндө калла. Сүрбөх күндө калла. Бул балаттар сыспап балактына Николай Тарский биригер. Барон сен кисибит болоктарын сап. Эми күн көрсөн де. Оннок бәле бәбелерин кытта. Күн көрсүбит болоктарын сап, аттан багар сыйык бунда. Тотусту. Тостуну таптаачылар, спортта эңерачылар. Третий круг Красном трико Борис Гаврилев синим. Оба представляют. Кадокайын, иккес түхмәгі. Ақсамыт 3-0. Дәрі, олық күсті ақымсаныңлар болыныр әлдер. Иккес түхмә қағыланыдығыр. Сәрәти да. Сәрәти беділер. Борис Гаврилевка. Тогда жүк жолыстан қалачоп қапсығы сағылын айғаттан олық. Тостуыны ғытырқатан бәті көрді өттер. Ориенттан. Білген оты түсігінде егер тоқты бапада бір балын ұрыну, ақсаны төтін ол болу. Үнеті бейін 5 секунда қала. Алла капсыы түмүктөн ердылы Ахсан 4-0 болду. Оксаны кексе кенер тагыста. Кенер таккан алттан алаңырды Ахсаны. Онтан билген накатта да. Ахсан.
سبيد بدر كلاحظة سبيد بدر جوت جوت نقرأت نهستا كيس بالن بيربتلر دا هيتري عمر بطة جيتلر دو خايدا هيتري عمر بطة جيتلر نكتك بيربتلر وانال بول بطة بيهگرر بيرگر اوغنان برد تا حجوية قرغنان بول بطاق تيام بول بطاق تيام والله منوتا ونس سكوندا قالله تسير سيسكا كاتيغوريا لا خوجينا كتا بيه مكس فان فلاخ فتا البخ ولغان تهير جالرگا كيدان ارا ساتا خولاق بغستر سوطا بط خوجيا فيكتوريا براشكا بغدر باتا روسيسكا فيدراسيا سپوردن ماسترا تستوغا да он вон ну лахсаннан жолустан колочоп байдыкта оннотон 100 сергейден атенге түбүктө да маннаттан билген секретариат кем кандак кесибитен баарын кем финалга кем боролсо эң кесерин баарыктыра рухатлагын эмнетер бо тора хаян те бастыкы приготовиться со сорта рояна она будя бекен ортата мында тогоник ريجيون مدالا ينيغا نطوان كيغا صهو يخي هنك جيك كتاتشو تسوق بيت طوان كيغا كيرسير خلورا نيكيتا يوها تقصان دا نيكيتا خباراف اي نيكيتا والله كيم سفرونا نيكيتا سفرونا تبقى بيرغا كهل من نكتا نيكالاي باريساب يوها جانتان تروتاخ көңүл тустук бометта хүддах чувстволак бол көңүл да тустуга капсагайдан да тустуга быйылгы тарыска үс местелеге ононтон николай борисов быйылгы сезонга бирок сыйлак болот да тарыскатаа локтак сыйлактык соргулактык кисеждер оттон кехмонтон тустар александр винокуров аллара бестах мягаңласуула өрсөлөргө тустутун оны көңүл тустутун токтотон баран жабыг көбүргө таксан кийсе аждарын көрөбүт көрө кайынтон улуттар кайда кийселерин бастыкы мүнүтө бетиргендик августа александр винокуровко арети бердилер татылынан арети билигин мунча күндө эр туудан орботогуна отутчу күндө лакс аретитин бериктире Свисток бедда, он вот эти секунды агаллар вина куропка. Ол игер кини балл батадағаны тұрса четвер бир балл. Сурен кебеллер. Ривайер. А вы Николай Браун. Николай Брах сыны көрдюр көрдір. Ну, сатыр ол көрдюр ба. Оксе, аны бәті оны кейден бейлекше көрді. Ова, дәрі чөй байты қамсанды бөтті, ағадылы тірерді бәті бет. Аксан 1-0. Николай Борисов тугар болуу билеген. Николай Борисов отто мен веха жаңы болун. Айдар капсагайдыр манератын юрист арастынга маген атам. Үрдак жону телегаттан таддан далача оксе лочуда атака кидде. Стойкартан атака кидде. Но хайыр өтө. Оқ, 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 Мирбета. Юрий Старостин, я только говорю, да то стуга, хапсай, да, да то стуга. Олох кюстер. Почетах мастер. Он ног. А вы их там бить дестера дека. А вас почетах мастер тантан. Бо, кенлике хилларга, убытки хиненки не было. Он на там блигин олох чуга сидер. Овар Тимофея пар. Александр Румин бар. Я тебе говорю, что когда ты стоишь на кафсиле, на кадре кафсагай, тем это я хвалю это робот. Импиде. А так кафсагай, га ты стоишь роллы, там бы келен, когда ты стоишь джаллар, когда ты стоишь га кафсагай, мехди динет бахки хетер, олорен, ол эти гемин сабсус пеппин. Того дитер тон, биги, увайдер бут.
Капсагайдан тустаннар отто билеген Россия туука билегинге тургунан соготок онна бастыгы Бочоттах мастер Пётр Еремеевич Алексеев болар кенеттон көңүр тустаргар ийиттен да тахаттан дагына да атагынан олуттулан тебетелен сага капсагайынан Күстах мастер бола онна тонкине ырдыгатыгар Республика чемпионата келер неделеге Жокускай коракка триумф порага егер болууга келенде мен көрүлгүтөр ыңырабынде аннок көрүлгүтөр ыңырабыт ал күнгө то үрдө бак көрөк тей болар нан көрөк кайын капсы бүтөр киддактына Николай Борисов 3-0 аксаанан баая тутан ер тоонда эсе санаты кайын бу мусустар 14-15-16 күндерге ме триумфка жокускай коракка Россия түгүлгөтө күлбө бир састырга жерия састырга жери улаттарга көңүл тустууга Россия түгүлгөтө болууга жана түтүшчө кыттылаг отуптан түдүнчө регион отуптан таксатон регион кыттылаг эми улахан көрөк тиги болары турарын умуман балыста тустууну көрөр таптыр жан буландан кебин ал кентентон икини делем болом баран кусту доора кытын септе када бу эки жик барда тустууга анан ара болу ондо тол көрөк тебитин эме боларын курдук саха национальный кедрехтина компания бугафирге көддүрүйган ондотон билигин кепсети бара турар матч боит каналга эме көстө курдук ондотон бүтүн россия атында омокдойдулара көрөктөрүн сөп болар биги көрөк тебитин анан улухан тарахин улета боло турар министерстве лет николай спиридонов ондотон шимердил командалар бытын беленир кийин директора михаил дмитриевич пахомов улухан улени ытаи окседе оло николай борисов кеде эппитин курдук им бир брагытын көрдөрдү да ондотон көрдөрдүн аксаамыт он улга болон турар эмнеген антон технической раз кыйыны кетисте николай борисов республика саха якутия агарделен кеби кыйын бул кыдык тустулак бул на ковер приглашается сосота раят хабаровский край да уна тогон икелактар бүтөр бар бүтте тогон икке килелактар көбөргө дагастылар бугенна никита савронов айттал уйгурап кисиактара ввиду неявки соперника победа присуждается сосо район хабаровский край манна тогон икки кийлега дамдин бадмажапов согунан тороян сосоонна фарид кязимовда магын бастыкергирге баарсыптыр эбит анан тогон икки кийлелер жанан кисилер төмөктөнөр токтоо кимдер кисселик болук таактыр ачагында хасын кирселдери булуаасынфиналфинал билгинтон тогон хетте киллеак болоттар таксалар саха республикатын чемпиону кыыл моннуктан тагыста никита сафронов чоропчу онда кинутура айттал уйгуров никита сафроновтан көңүл тустууга эме дмитрий георгиевич мендиашвили берегигер кыйылагынан таксан иван эриген кубагар кыттын ылбыта оннотон славик наниептин Славик Наниевтин бекке кисенен абрыйттарамыт салгы Славик Наниевин жургун серген кыйын куракта хититтен тураыппыт ондотон республикага тогон сетте килага бастыгы номер быйылгы чемпионат көрдөрбүнен тоол чемпионат финала ерегин кубага эме катылынын сөбете алгынан баратан оннук болбатага билигин никита сафронов дагестанга баран сүймерди жарыктар ахан келен бу үрбөт өттерге дылы дальний восток федеральный округгар тустуу тун көрдөрө жар алгы онна никита сафронов отто россия чемпионатыгар номно путевка аланбаган жар буллади россия студенттерин медалье болор студенттерин чемпионатында ондотон Котуглу элеңге федеральный университет командатын капытаны болар бир бастын спортсмени болар бир бастын спортсмени остужона оннук аксаан 3-0
Отонно бу ол үлеһете лох каракка барагалар дияқада онотон тустос кулалах истевитин курдугутон эмме тустар жекергентен төрүктө ол олох этергелли кырат дагаттан тустубут оговулар деген антон эбилден эбилден ихер бу битек сылдар гелох карак бутер улатан билген республика чемпиону бул бута ол дагынтан элбегатар бу финалга нергун сергини саха серин Улахан Джанга Симердемит Хамадатан Капутанан Кентур, да, бет, да, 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 Бо, кендин тенеджер, он на тон. Алгы, капсага дан да тустуга кисер. Олин эмет тон, тустук, джекерген тенеджер эме, каракка бурагалар эте. Атан, маңын атан эте тилэхтэ хэнэн көрдүрді. Да. Он на тон. Бэккен орор эбетон көрдім маас. Он тогда на орда. Иккитон орда же билин. Бол бахан мастер утары, он орор ден, олох тух була, тус паулай. Нок. Орыстой. Кихан Роджен, Атан, Ванага, Никита, Утарик Кита, Тахтуддин, Тилих Тиддин, Ми. Кердарюдик. Ики, он на тонах самотана, конкурентная, ики речку на хоттороне, блин. Кекирсе, Беркирси, Волонер. Букенда, Сюшир Бебес, Килилех, Утарбут Тахсихтра, Никита Хабаров, он на кинутары, Буряте. Бурятия бир бастын болы, да, бұл шүшірді веске ондық болан тақап болы, да. Амгалан Бакшиевте. Оннатон Эдуард Максимов, Иван Алексеев күтті. Көн көршек көрі. Да, ол көнтен полуфиналлар бұл тағалын алылар. Онны бен сетті. 6-11, 6-15, 7-10 келілі қолтыр көріп. Онны 7-14. 7-14, 7-19. 7-19 көмей, да, доғыр өтлер, да. Аха, онны табу күрғовой кесейлер бет бұл. Күннен бағарылықтыра. Ол қайттал ұйгыр өп әметелі қатуен көрді де. Де, түйірді ғыл болан берді. Әмтекші күнді аде. Бұры ұлан көрді. Қатылағына көріп өт. Қайтта қамсаныңлар бар бұттырын. Дабы, Никита Сафронов кейтін. Көбер тағығы тағарам барларын ұрымыдың көріп өт, онтан бұл айттал ұйгыр өп тіліқтәғінің көріп қайын. Олық үрчөй рас тіліқтәғін бұл бұт. Көбеге спорт бұт министрі Леонид Николаевич Эспиридона болық жөді оңырыр өте тіліқтәғіні. Да, соғыт алыр өте әлбәк кейін олыр дұғдай. Оқ, сәйме керен көрді. Айттал. Олимпийский нюлар готов Леонид Николаевич Олох Кюске. Телехтан Тюрбте, Хитбек Фарниевы. Да. Россия команда. Сюмеддеми команда. Бастыка нюмеры. Батта. Бастыка гирка гайда тогда. Он да. Олох жой. Каево бута. Окси. Да, Никита. Никита жайларын уландарар. Бәтін хамсаныларын көрдірттен. Ақсаны 11-2-ге онды. Чемпион, ата чемпион. Ондықтан, яғын дейдері қайдақ бағар болыған неға да қастықтақ. Оқсы, атаққа үшін бәді кемдені. Оқсы, атаққа үшін бәді кемдені. Оны кевалы ғылына, ғоныз, үкке ақсанынан. Әрәлләк көйін етен Никита Сафронов. Салғы, аны үскәр кетге Евгений Никифоровы қатта кесеға. Послушайте информацию. Борцы весовой категории до 92, до 97 и до 125 килограммов третий круг состоится завтра. Эти билетлер серелливитин курдук үш әргейдетті күргөвойынан кирсер олаттары асы кирсейін әрттір оннатон бағарыла қапсығылары финалларда дек қайып болды. Бағарыла қапсығылар төрдіс әргейдерін. Отта асыңы күнгеме қаяты тақалары қанада. Оннық.
برجندا سخاهرين ليجرا ولنت بوقان يعني. نوك أحسن يه بتجدة قصب يركا. الله كيستخت تنيرجا مجدنا رنا تنيرجا يهس مستا تكبوتا. إيفان يرجين كوبا غرامي كتنيل بتا. أنا تهنا أنت. مجدنا رنا دا تنيرجا ريسبوبليكا دا تهم غار. أتمنى Әттімен ұқты баққа олық күшке кейсі әдер бір әндікеге әрінер күйтер ол бұт Никитаға барап. Ондатан бұрияте бұға Амғалан Бақшиев ұқытта қаддақ кейселдерін көрек қайын. Бақшиев қатутсы күнделі әрәті берділер. Ше бир капсы экен тенде. Бен сетте килеге. Быйылгы ол келен федеральный округ сүлбет өттерге дылы күреген бастыгы полуфиналлары агылныктыра. Да. Баһарлак кирсидер би тало. Бу дегенен келдиләр. Ше бит кирсе экен тен. Декоративлек бит олтар бу биһатты бутар размешна көвергә бары беленне җаллар. Ире кара халык алырута Ганарык бары финалга таксарын кирсегә настроидәрәк танах тикка. Нокта бары кисәре белемне нәҗәлләр. Шәй тустыны көрәк биттән лох сәрәевин. Яра Никита кабарып. Күстәх шлонгалары баранар әлләр. Никита 1-0 га санатын баян яр. Тон бастыгын өвернән кине хәләгер күрдек та. Нок. Кәвер орта туар кине әҗәр. Никита Хабаров республика чемпионатыгар Андрей Яронов гытта кисилер алык хытыдык ачы ди хаттарда. Классик болды ди ди кэп болды. Классик болды ди курдук болды анык. Да. Бетте хатын икен билге ми үрөнөн битер биттере. Анык. Бирок хатын чөйдү билсер болоттар. Мастыка төмөктөрө тойуттан да. Мама Бухатыра, Никита Хабаров, Республика Саха-Якутия, синим Егор Терентьевич Пономарев, Вячеслав Ефремов, секундирует дулар. Бурятия бегаем корого, там Галам Бакшеев. Да, ме бего тага кюстяу, Бухатыр динне. Да, нок, все, улатых тинчилях ул. Он нок вала. Ме Никитин Альбахта корабы по там, ухуктайлин. Турниргар. Ну, это на бахте или келенте шерби поло куркин до турниргар. На халкы. Бурятия президент до берегигар болдон. Да. Это на Россия. Тюхюльгалер гарамия. Веллы Красноярской бутыгар, где? Ну, гран-при Иванер инга, то бу. Улаттар, альбак, күрокка, утару горсу ехтара, бай-байдарын кытта. Ара, кистуем ахпит. Никита. Алок вахит арбат. Тарсачата мету. Ме бураксын да вара курду. Тоу сайна хоттора нехер ки бұйтна. Галир. Күркетен. Күркетен бағарар. Капсығына. Тостуну кадюр бейте. Онны күлелир.
Никита Блин арбитр готов. Тох беремен надо, да? Повод тех. Беремен надо. Вот это гаджер, манга гаджер тогда на активность бьет батра было, это тарутун. Бакшеп кабедлер, а тут секунда да харати. Он оттабрин, а тут секунда гер тох тонгулу тогда Ахсан. Иккенал, Никита Хабаров тогар болуға. Тут секунды тетемиктенна, Ахсан иккенал болла. Никита Хабаров иккенал Ахсаннан Никита қысты. Минуте 13 секунды қалан тұрар. Бір минуте қалды. Ахсан иккенал. Небақшайы білейін. Это тостуну когда то гнера кайгалига Никита Хабаров толох кюстах камышкен илягнан билдер. Балдар лары рахам булаева та. Ондук па. Ики бал. Толган кейне. Ики бал илди. Толухти дакка. Кубир тагар күрдән тахарыхти дакка гараган нада чаба. Эге бырган дуя. Ондук тан. Олох төбәһен дакка нера булы. Жаттан бориятив ола инрастан камсатан көрөр. Оноттан Никита Казбиди камсаныны контролдан турар. Эми аңыттан атакка кирем багарталыр. Амгалан Бакшеев бите. Дер бите эки секундаларга өлөрдү камсанына Амгалан Бакшеев. Эсе кирем көрдү. Никита Хабаров эсе кирем ала орунна. Онна. Да, хата кыйын этишти бит. 4-0 саннан. Бая тутаммыт. Никита Хабаров буяхынга Иван Алексеевичта кисера калды. Икки күчтө кудурлар ачтын көйтө, онно тахсын. Үйсөр кирге бәте бир дойтулага Иван Алексеевичта капсыга. А, трикотовар эме карават, Патублой Ленин Федеральный университет эмблематын эджаһдары бит олох, эме то университетин чейин. А, Көмүскүр Никита. Онто кең туттарын билдерин те. Рекордыгар кетерева, юраган. Кагатын эмблемата.